ஆயதி வனமாலி. வணக்கம் and welcome to Kural Mudhal MamathiStyle. வள்ளுவரும் அவர் உலக எதிரொலியும் தான் இந்த நிகழ்ச்சியின் அடிப்படை. The basis of this program is வள்ளுவர் and his global echoes. இன்றும் அமைச்சு எனும் அதிகாரத்திலிருந்து ஒரு குறளை நாம பார்க்க இருக்கோம். அமைச்சர்களும் தலைவர்களும் நம்முடைய நலனுக்காக பல முடிவுகளை எடுக்கணும், பல செயல்களை செய்யணும். இவற்றை எதன் அடிப்படையில் செய்யணும் என வள்ளுவர் சொல்லியிருக்காரு தெரியுமா? Today too we are going to see a kural from the chapter on ministership from the Thirukural. Leaders and ministers need to make decisions and take actions for our welfare. But do you know what Waldo has said should be the basis on which they take these decisions and do these actions? Well, we are going to see that in today's kural. Which kural is this? இது எந்த குறள்? seyaRRkai aRindhakkadaiththum, ulagaththu iyaRkai aRindhu seyal. இதன் விளக்கம் என்ன? நூல்கள், எண்கள், எழுத்துக்களிலிருந்து ஒரு அமைச்சருக்கு, தலைவருக்கு எவ்வளவோ அறிவு கிடைத்திருந்தாலும் அவர் செய்ய வேண்டிய செயலை எதன் அடிப்படையில் செய்யணும் என்றால் இயற்கையின் சட்டங்கள், இயற்கையின் விதிகளின் அடிப்படையில் செய்யணும் என வள்ளுவர் சொல்லியிருக்காரு. உண்மைதானே? எவ்வளவோ படிச்சிருந்தாலும், தகவல் ரீதியா எவ்வளவு தெரிந்திருந்தாலும், மனித இயல்பு, உலகத்தின் இயல்பு, இயற்கையின் சட்டங்கள் இவைகளோட ஒன்றாத ஒரு செயலும் ஒரு தீர்மானமும் முழுமையா நிறைவேற முடியுமா? இல்ல நடைமுறைக்கு தான் அது சாத்தியப்படுமா? இதன் அடிப்படையில நம்முடைய அமைச்சர்களும் தலைவர்களும், அதாவது இயற்கையின் சட்டத்தின் அடிப்படையில அவங்க படித்த அறிவையும் கலந்து எந்த ஒரு வேலையை செய்தாலும் அது சிறப்பா இருக்கும் என்பதுதான் இந்த குறளின் விளக்கம். What is the meaning of this kural? Although a minister or a leader can have gained ample artificial intelligence in terms of numbers and the written word and data, their decisions and their actions should be based upon complete understanding of nature's laws. Isn't it true? A decision taken only on the basis of numbers or data without taking into account the true nature of the world, the true nature of humans, the true nature of nature will never be effective. However, when decisions combine learned data with the laws of the world, the nature of humans, the nature of the world, the nature of nature itself will be the most effective. World over, of course, people have felt this, and that is why I have brought you some global echoes for this kural. The first echo I have brought to you is by Waldo Emerson, the 19th century American philosopher, essayist, poet, lecturer, abolitionist, and transcendentalist. He has said, "All power is of one kind, a sharing of the nature of the world. A mind that is parallel with the laws of nature will be in the current of events and strong with their strength." இதை சொன்னவர் 19வது நூற்றாண்டு அமெரிக்காவை சேர்ந்த ரால்ஃப் வால்டோ எமர்சன். இவர் ஒரு கட்டுரை ஆசிரியர், கவிஞர், தத்துவ மேதை, விரிவுரையாளர், ஆழ்நிலை ஆர்வலர் மற்றும் அடிமை பாரம்பரியம் ஒழிப்புவாதி. அடுத்த எதிரொலி நமக்கு கொடுத்திருப்பவர் 5வது மற்றும் 4வது BCE சேர்ந்த பண்டைய கிரேக்கிய தத்துவ மேதை பிளேட்டோ. இவர் சொல்லியிருப்பது, "A good decision is based on knowledge, not on numbers." This was said by the ancient Greek philosopher Plato, who lived in the 5th and 4th century BCE. With this kural and its echoes, today's upload comes to a close. But remember, it is a law of nature, literally, to make Valluvar viral. So do share this upload with the hashtag #viralvalluvar. And of course, for more kurals and Valluvar's global echo, subscribe to the channel and hit the bell icon for notifications. இந்த குறளோடு இதன் எதிரொலியோடு இன்றைய அப்லோட் நிறைவுக்கு வருது. ஆனா இயற்கையுடைய சட்டங்கள், விதிகள்னு சொல்லும் பொழுது வள்ளுவரை வைரல் ஆக்குவது கூட நம்ம இயற்கையோடைய ஒரு சட்டம் தான் என்பது என்னுடைய கருத்து. உங்களுக்கும் இதில் உடன்பாடு இருந்தா இந்த அப்லோட #viralvalluvar எனும் டேகுடன் பகிர்ந்துக்கோங்க. மேலும் குறள்கள் மற்றும் வள்ளுவரின் உலக எதிரொலியை கேட்க சேனலுக்கு சப்ஸ்கிரைப் பண்ணி பெல் ஐக்கனை அமுத்துங்க. மீண்டும் அனைவரையும் சந்திக்கும் வரை I will see you all the next time. வாழ்த்துக்கள் கூறி விடை பெறுவது உங்கள் மமதி சாரி. வணக்கம்.